Este santuario, este lugar, rebosa de poder divino. El oráculo me atrae hacia ella. Lo presiento. La legión pierde a uno de sus mayores Neket Yadech, Severus. ¿Cómo podré loarte? Te he presentido en mis visiones, águila. Apolo me ha hablado de ti. El rey lloró cuando dio muerte al ciervo. Pues embrujada estaba la cazadora, pálida y hermosa, con su halo dorado. Gea, por orden de Apolo, consoló al rey con un lago de lágrimas sobre las planicies. El dios solar hundió su puño en la montaña, encerró a su amada y dijo: «Nadie te buscará, nadie, salvo el águila, que se remontará sobre las cinco ciudades con el halo de la cazadora en su pico». ¿Por qué me llamas águila? Tuya es la reliquia sagrada, águila. Búscala y amplía tus riquezas. Un lago de lágrimas en lo alto de la montaña. Apolo quiere que encuentre el halo de la cazadora. Siguiente. ¿El dios solar hundió su puño en la montaña? ¿Unde venerunt ex mercre? Los guardias están vigilando. ¡Stante! ¡Mola! ¡Davis Hock! ¡Los Auxilium! ¡Venga! ¡Auxilium! ¡Tibiame! ¡Devolvas mori, vermis! Unde venerunt ex me? Damnat! Solo intelego!
¡Jump! ¡Date! ¡Fuera! ¡Quiz audibit contra me! ¡Correct! ¡Dos autos trica! ¡Auxilio! ¡Uy, mamitas! ¡Inferno! ¡Decore santo! ¡Campaná! ¡Kick volando! ¡Condemos pro amici! Quis audibit contra me! E te un vedret! Olite ibi! Culas! ¡Sincante, capitis! ¡Sí, sí! ¡Es tú! ¡Es non movere! La propia cazadora divina, Cirene. Una corona. Tiene que ser el halo de la profecía. Gracias, Apolo, por el regalo sagrado. La cazadora de leones. Parece fuerte y valiente. Me recuerda a ella. Apolo se enamoró de ella. Apolo se enamoró de ella. La leyenda de Cirene y Apolo. Oh!